Eben wi, Pravind Jugnauth is the winner pou la katriem ane konsekitiv. Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris, bienveni an 2024. E zordi nou le 5 zanvie 2024. Kontan de vous retrouver apre enn long absans dû aux festivités de fin d'année. Nou al direkteman dan le vif du sujet. Pravind Jugnauth is the winner pou la katriem fwa. Il y a les trois années précédentes, mo ti fer bann video debi de lane pou fer le bilan e evalie enn tipe la performans de sakenn. E les trois dernières années, ki nou kontan, ki nou pa kontan, ki nou kontan so lagel, nou pa kontan so lagel, ki nou kontan so prime ministership, ki nou pa kontan, boug la, right, is the winner pou la katriem fwa. Que voulez-vous? Depi 3 an, sa trwa dernie lane la, right? E anplis lane dernier, right? Depi COVID-19, nou pe vini, abe, tou bann dimoun ki kont sa rezim la e kont Pravind Jugnauth, inn fer lipie latet pou bour li deor. Nou gagn drwa mem manifestasion Bruno Lorette, zot tou kone, e patati patata, right? Depi 2020, nou vini mem, right? Ki pa finn fer pou bour li deor, boug la ankor andan. Right? E se pa fini. E se pa fini. Tou prose ki zot finn fer kont sa gouvernman aktiel la, konteste eleksion, kont bann minis, kont bann sipa ki ete, PPS, sipa SERF, sipa ki zistwar, tou inn dan dilo. Tou bann ti bizin rekont biltin dan bann sirkonskripsion, eleksion finn trike, finn kokin, inn dan beze. Ziska inn al Privy Council, zot finn dan beze mem. Right? Alor, on the whole, right, Pravind Jugnauth finn tourn Vanessa, finn zafer Vanessa. Vanessa se ki? Se tou le parti, tou bann parti de lopozision e enn bonn parti de la popilasion egalman. Bien entendu, il est soutenu dans cette activité par nombre de personnes, les 37 % de la population supposément, e ki deryer li. Alor, e mo kone mo pa pou gagn boukou kamwa dan sa evaliasion la, me it's reality. Mo kapav pa kontan, right? Me nou bizin dir seki la. Mo al dir, se pa Bérenger, se pa Duval, se pa kisannla, is the winner, me tou dimoun pou riy mwa, right? Boug la ankor la. Alor, non selman ki pa finn fouti bour li deor, right? E li pe konsolid so plas, le monark de monark, right? E leritie di tronn, e pou lezane a venir, setadir li pou dire. À moins que la population décide autrement et que nous avons droit à un fair and free election, ki enn pake pe doute, boug la, right, li la pou dire. E li pe fer tou pou ki li dire. Boug la finn konpran ki lafason de dire, se nimero 1, hein, adopte enn politik de sosisonaz. Hein, pa kone si zot konn sa term la, right? Inpe kouma sosison, sosison to koup li bout par bout, right? Right? Apre to manz li, swa to manz li, swa to kwi, swa to zet li. Alor, li fer sa politik de sosisonaz la. Tou sa bann politisien, would-be politician, tou bann politisien nesan, tou bann parti politik nesan, tou bann dirizan parti politik nesan, e Dieu sait s'ils étaient pas nombreux depuis 2019, hein, li finn pran so letan, li finn sosisonn zot trans par trans. Dousman, li pran enn, li elimine. Enn lot fwa, koupe, li eliminn lot. Tou seki zenn li, ou kapav zenn li, e ki kapav enn obstak pou li dire, li koupe, li finn elimine. Mo pa bizin rakont zot, nom zot, kisannla ki'nn koupe, kisa ki'nn dir sa, nou abeze, e inn koupe. Tou bann kiksoz ki kapav fer enn obstak pou li, li'nn elimine. Pa ankor fini. Right. E apartir de la, hein, li finn konpran ki Morisien, e sirtou, Suivez mon regard. Hein? E ki finn emansipe ekonomikman depi 50 an, hein? E viv lor larzan. Dayer, so papa ti dir, moralite paran vivant, vant ranpli, kan to ranpli li ek nana, ek lamizman, avek bann soz materyel, e sel fason fer dimoun gagn bon, to donn li enn zafer ki li, hein, inimazinab, li gagn bon. E tan ki li gagn bon, e ki to fer li gagn bon, li pou ek twa. Right? Nou deza trouv sa dan sa konsep ki ti ena Hitler, mo krwar, li ti pran enn poul, sipa enn kok, li ti deplim li, li bat li, kout dibwa, bate, galoup deryer lakaz, fer letour lasam, hein? At the end of the day, kan li fini bat li, li bien kriye, li bien soufer poul la, li pran may, li donn li, li fer li swiv li partou kot li ale. Abe, se sa lapolitik de Pravin, hein? E se seki li finn fer an 2023. An 2023, li finn donn may lapopilasion morisienn, hein, pou ki zot tou swiv li. E pa ti kit may, hein, li'nn donn tou seki zot kapav panse. Al get so diskour de fin dane, le 1er zanvie, zot pou konpran, mo pa bizin fer enn lalis, nou tou konn sa bann zistwar la, me seki anvi konn detay, ki li finn done, zot al ekout so diskour. Hein? Il va falloir revenir dessus un jour. Alor, li pou done. Li donn pansion, li finn reget saler minimal, reveni minimal, li finn get fonksioner, li finn aziste saler, li pou li ankor pou fer, ena PRB pe vini, ena tou sa, hein, li done. Li tir dan lakes sa group ki dorizinn ti kontan met kas anba matla e garde, et cetera, kan lakaz pran dife, zot tou gagn beze, right? Li konpran, right? Ki pa lapenn gard kas dan labank de Maurice. Si ena kas dan labank de Maurice, samem so matla, tire anba matla, done. Pli li done, right? Pli li asir laperenite de so prezans a latet di pei, li ek so bann kloun. Hein? Donk, li konpran sa. Alor, lezot ki ena bann valer intrinsek e ki panse ki moralite ki ranpli vant, abe, fas a sa deferlman, sa tsunami darzan ki pe repann la, e ki mo pa dir pa bizin repann, ki li pansion vieyes, ki li saler minimum, ki li lekol maternel, ki li, tousala, il y a sa raison d'être, on verra ça par la suite, me boug la inn fann lamone, right? An deor enn kanpagn elektoral, kot personn pa pou kapav dime vinn dir li, li'nn donn bribe elektoral. Donk, il est parti pour durer. E li pa pe fer ninport kwa. Right? Li pe anmemtan, e dan so diskour mem, tande, right? Li ena enn partenarya avek le sekter prive. Sekter prive ki ena partenarya la, les plus gros sont les monarques de l'oligarchie sucrière. E si ou get bien, zot tou pe marse. Tou bann proze IRS pe favorize. Tou bann proze infrastriktir, bizin bout terin pe done. Tou bann proze ki kapav ede pou ki sa bann IRS la gagn bann lalign, bann larout de kominikasion e ki fasilit le deplasman de bann fitir okipan, finn fer. Degize, fer sanblan ki se pou lapopilasion, anfet, se pou sa bann proze la. Popilasion ava servi li. Right? Li'nn konpran ki ena enn pake loto dan pei, donk pou bizin pon, sose, et cetera. E laprev, larout Sebel-Sorez, hein, mo bien, bien septik lor so litilite, me tou larout e bon a fer, tou larout e bon a itilize. Hein? Abe, se enn proze faraonik e nou trouve le megaloman an aksion. Hein? Alor, nou ena sa larout ki'nn fer La Vigie pou al La Marie e Grand Bassin, E nou tou finn konpran kifer finn fer larout la, avek seki pe arive dan de mwa, e a ki se destine, kifer finn fer sa an irzans, e pou ki zafer sa. Hein? Donk, li'nn konpran, hein, seki bann dimoun dan zot naivte pe reklame, mem si seki zot pa reklame pe donn zot. Alor, an fezan sa, boug la finn eliminn tou kontestasion posib e imazinab. Sindika napa koze. Pa koze. Right? Alor, bann anplwaye sekter prive inn bizin bous kiwi, nek swiv. Right? Business Mauritius fer enn ti sanblan tapaz, right? E zis pou laform, e pe mars lame ar lame ar gouvernman la. Abe, si li gagn sekter prive, right? Si li finn gagn sindika, e li azout lor la bann organizasion sosio-kiltirel, li pe nouri mem kouma lezwa, li pe gave. Right? Abe, ki li manke? E li kone twa, right? Le moindreman ki sa zafer la pa al dan le sans ki li pe panse, right? Li nek donn twa enn kouyer metadonn reliziez. To avale. Kouma to avale, to donn li sa, right? La religion, c'est l'opium du peuple. Li nek bout enn kouyer relizion. To'nn fini. To manke, li redonn twa. Get la, nou dan lasezon relizion sosio-kiltirel. Me li pou bour twa bien mem, metadonn, si to gagn overdoz, to kouyer ena dan twa, me li donn twa. Hein? E Morisien zame ase, zame gagn overdoz ar larelizion, li. Hein? Kot ena Bondie lapli, li la lapli, la Bondie loraz, dir li ena 2000 an, ti ena le Bondie loraz, ti ena Bondie rasinn, ti ena Bondie fey, Bondie plant. Li ladan mem, li priye mem, li pa kone, li, tan ki ena ti plato, ti laflam, ti dife, ti banann, ti koko, nou pou gagne la, hein? Be pena okenn problem. Nou finn gagn mem, hein? Li finn gagn mem plas. Alors, ce n'était pas le cas il y a pas mal d'années de cela, sous le régime de Maurice Piat, li finn gagn drwa a enn plas privilezie a legliz de Sainte-Croix pour la fête de Noël. Avek par deryer, otour de li, tou le manm de la koral, e tou sa bann nasion la, e, be, inn adopte li. Be ki to pou fer? Pou li konn so fim, Grégoire dan kwin, be li servi. Hein? Hein? To pou dir Sainte-Croix pou al vot kont li? Be la sime. Mintnan, pou ki li safe, bien safe on the safe side, right? Li finn fer enn ti dekoupaz elektoral e nou pou konn so konsekans biento. Right? Tou under control. Alor, pou to pa, kouma dir, revolte, pou to pa, kouma dir, tro reflesi, nek lev enn kou ena ladrog par la, depi 2019, pena enn semenn ki pa finn gagn ladrog. Mo deza dir zot, mo repet zot zordi, nou tou droge dan sa pei la. Sa kantite ladrog ki'nn ramase la, be fode nou tou konsome pou ena sa kantite la. Donk nou tou konsom ladrog. Hein? Flying squad, de ladsou, pe ramase, ti plan, gro plan, plan ot, plan sesi, ti pake, ti gran beze, par milion, miliar, right? Tou le semenn, nek bout enn doz ladrog, abe, ki to fer? To tap lame parski to per. To pena okenn mwayin kontrole kot ki li pe rakonte, ki sa bann zistwar ladrog la, sa vre, pa vre, sa mem ki pe tir dan stor, pe remet par isi, pe met par laba, dapre le rimer piblik, nou pa kone. Right? Me seki to kone, seki tou le semenn pe gagn ladrog. Right? E la, li pa fini. To fer enn operasion striking team, to'nn bez de trwa baron, to finn met enn dan, si pa akiete. Zafer la ti bizin ralanti. Me li pa ralanti, ogmante. Tou le semenn to gagn. Alor, donn twa enn distraksion, e tou radio, media, nek pran, kouma apele, Ali Lazer, Kasamoutinn, sipa ki bann ansien soz ki ti dan Lamsangling, komision Lamsangling, nek pran amenn twa dan radio, nek bour twa bann lous toulezour, right? To pa fatige ekout sa bann la. Right? Ebe, fer twa per. Kan to per, ki to fer? To pa kapav poz kestion, to pa kapav reflesi. Hein? To per atansion ladrog, letan to get to vwazin, to fini trakase, li enn droge. Right? Zot partou, li, lopozision, media, tou, zot dan tou kwin sime ena ladrog. Mwa, mo sirkile, mo pa trouv ditou. Mo kone ena enn marsan kot mwa laba la, right? Me apar li, dan kwin lari, dan kwin sime, tou dimoun vwayaz dan bis, me mo pa trouv bann droge koumsa, mwa. Right? Abe si ena, me tanmie. Donk, li kone kouma fer dimoun per, ti ena zistwar Covid, tou dimoun ti pou mor, finn gagn vaksin, finn fer tousala, sa met loperasion ladrog, enn lot zour pou twa, enn lot kouyonad, right? Abe, se seki apel spin doctoring, tourn to latet par isi, tourn to latet par laba, me pa get seki bizin gete. E Morisien kouyon. Morisien, li al lekol, fezer kouma sipa ki ete, pas lexame, HSC, lorea, e iniversite, soz, kouma apele, graduate, right? Me kouyon kouma bann lipie. Letan bann la vini manipil zot, pran zot, bour zot enn kouyer larelizion, bour zot enn kouyer sosiokiltirel, bour zot enn kouyer ladrog, zot ena abriti, tou seki zot inn al lekol, zot inn aprann, zot lintelizans internet donn zot la. Tousala bour lor pie. Abe li konpran sa. E otour li, ena enn lekip ki konpran sa. Be li donn twa seki to bizin. Hein? Donn li tou mo nwar, comme dirait sa sega la. Le boug a konpri. E li inn anonse ki 2024 sera plus que le Père Noël. Hein? Savedir atann zot a autre chose. Ankor, bann seki portmone pa ase ranpli pou ranpli. Hein? Et il suffit de nourrir les 98 000 fonctionnaires, et dont la majorité se trouve dans 4 à 14, et le tour est joué. Li konpran avek 37 % de vot exprime, e li kapav gagn mazorite dan le temple de la médiocrité, le temple de la démocratie. Ah, me ki sa paret sa? Hein? Me rapel zot bien, le tout avec la complicité des oppositions, de toutes les oppositions. La, donn enn grap nouvo rekin ki pe fin, ki pou manifeste, ki pou vini la. Pa krwar seki to pe krwar. Ena enn ta mersener, ena enn ta afame ki'nn trouve ki kote nana la ete, ki pe fit zot krok. Nou pou gagn letan revinn lor zot. Hein? Donk, mo pa koz lopozision dan sa video la, parski zot merit kanmem enn konsiderasion spesial. Alor, nou pou revini, hein, pou parle de la cause du succès. Qui est responsable du succès de Pravind Jugnauth pour la quatrième année et qui sera la cause de sa durabilité, right, future, right, dans peu de temps. Right? Alor, donk, voilà, c'est à peu près tout. Mo remersie zot, profite pou remersie zot tou bann ve ki zot finn avoy mwa, pa kapav reponn sa kantite la, dan mo inbox, finn defonse. E mo remersie zot pou tou bann swe, ve de fin d'année. Je vous transmets les miennes. Et donc, bonne fête de fin d'année finale, mo krwar, ziska lindi, konze piblik, lekol rantre, tousala, et une bonne et heureuse année, et que la politique nous assure le spectacle. Circulez la vidéo, faites des commentaires décents pour que le plus grand nombre kapav gagn li e reflesi pandan ki zot pe nana, bwar, vomi dan fler. À bientôt.